Kwenziwe izicwangcwiso zethutyana ukunqanda umonakalo owenzeke kwibhulorho ekuhola uM1 kanye kwindlela ephuma kulohola isingise e-Booysens kumazantsi esixeko saseRhawutini. Iingxelo zithi kudilike izitena ebezingaphantsi kwalebhulorho emva kweemvula ezimandla zakutsha nje. Uhola wendlela uM1 South ngomnye wohola abaphithizela kakhulu eRhawutini yaye unomthamo omninzi wezithuthi. Iingcali kwicandelo lezokwakha beze kule bhulorho ukuhlola umonakalo. Ukanti le ndawo ifumene umonakalo kule bhulorho iza kuvalwa ingasetyenziswa ukwithutyana. The water coming from the top, there's a V-drain there. The water goes into that V-drain. It's supposed to come through and be channeled all the way in terms of that water channel there, all the way to this structure and goes into that block. So what happened is it doesn't get into that box. Instead, the water gets channeled sideways, and because it looks like there was a crack here, then the water seeped under the structure. And because this is sand, it's soft, it started getting eroded, and then these paving blocks then collapsed because of all the sand that went out. Ukanti kuthiwa umsebenzi wokulungisa le bhulorho osisigxina uza kuqala kwinyanga izayo. Kuhlatywe ikhwelo ke kubaqhubi ukuba bahlabe bekhangele. From the assessment from the engineers from JRA is that the side of the road will be cordoned off, and what they're going to do is they're going to remove the sand which is on the roadway. And for us as JMPD, that is a big concern, because when vehicles are traveling at a high speed, an accident might occur. Esi siganeko sehle kule bhulorho sivuse imibuzo eliqela ngolungiso novuselelo lwebhulorho kweli. Kutsha nje uhola uM1 nawo ubuvaliwe kusenziwa ulungiso. Kwibhulorho eziyi-950 ezisemthethweni eRhawutini, iarhente yezendlela ithi zingama-50 ekumele zilungiswe ngokukhawuleza, yaye kuqikelelwa ukuba ziza kutyabula imali engange-R5 billion.